Bhí na hÉireann ag Toronto go léir ag casa leis an bubal ar fud na hÉireann agus tá dúis mór le fáil acu. Is é sin áras an uachtaráte nó áras an uachtarán. Ach catá lurig ag muinte na hÉireann? Well, tá héin ag lurig smuointí nua beoga. Rud éigean radicach agus ceapan héin go méid sé go hianta dá méid kosher in áras an uachtaráte gach deire seachtaine. Da bheith ag seans agéin buúla le chéile, coint le chéile, hÉireann a gá a canan le chéile agus rudí mar sin. Mar sin tá dúshlán mór os ar gár amach. Tá ag tewa uachtarán a bheith mar go agus oig na hÉireann agus mar sin caig uachtarán na hÉireann a bheith in ann hÉireann a chana se le beocht agus le passion. Mar sin do bhfuilm héin cinál X-Factor se X-Factor bheith sé go má áta méid na hÉireann ar an státe agus a bheith chana agus rudí mar sin. So caiim sé dul isteach ann chum a bhóta cabhan is so a bhhéilín tarigí lum. Seo é an rud bótáil an seo. Tá mé chum a bhóta a cabh. Isteach an seo tá an hala stig an seo inis. Is sin a hÉireann go léir an sin Mary Davis, Seamus the Story Gallagher, Michael Hurricane Higgins, Martin another point Guinness, Gay and all Gay Mitchell, David Chuck Norris, agus Mary Rosemary Thyme and Scallions. Alright, so cai mise iwwer a hain a hort do din aháin leis na daoine sin. So cá bhfuil an peann luí inis. Tá sin bhóta chuir sa bhosca inis. Si go strigan sin dainta inis.